のテンプレートで JavaScript をインクルードさせるような指定を内側から。His idea. 彼のアイデア。That's Koichi's idea. Very, very good idea. アイデアが取り組んでいます。Validation. You must validate everything. Not just form parameters, but also you must validate cookies and headers. HTTP ヘッダーもバリデートはしなきゃいけない。If you don't validate, you cannot read the data. バリデートしないとデータを読むことができないように。Which makes it, of course, you can write a validator say must be string one character, but that is bad validation. 文字1文字っていうバリデータを作ることもできます。Or you can say if newsletter checkbox is on, validate email address. ニュースレターのチェックボックスがついてオンの時にだけメールアドレスをバリデートするみたいなこともできます。Or you say update uploaded file, max size 1 megabyte, and a second validator, is it an image but does not produce any errors? And then in your code you check the result. You can have a validator that does not produce errors. A validator that does not cause the procedure to stop. It'll just for information, so you can check in your code. I can show a code. Yes, but it does not. Then it does not fail. It just remembers the results, and you in your code you can check because you want to say the images gets added to a gallery, and other files not. But it's not a problem if it's not an image. イメージのアップロードをして、でそのイメージ自体がおかしかったとき、イメージがなかったときでもエラーにしたくないというときに、複数のイメージがあって、1個だけおかしいときにも、エラーにせずに先に進めるっていうようなバリデーションを書くことができます。Or you can normalize values. For instance, if you have two interfaces, web and SOAP. ウェブとSOAPの2つのインターフェースがあったときに、the web page has dropped down from day, month, year. ウェブページの方は So let's say. 日、月、年というドロップダウンを持っているとします。And okay, but yes, this is web. For in SOAP, you get and then you say for web validate 3 fields, for SOAP validate 1 field, but each in your code is Unix timestamp. So your code only deals with Unix timestamp, and you add a new interface, don't have to touch your code. ソープとウェブで入力の値が違うんだけども、最終的に Unix タイムスタンプでチェックすれば Unix タイムスタンプでのチェックだけで済みます。And we have a configuration. It's all XML. You can use validation, so it says that element is wrong. You can use transformations if you want. You can say you have 10 layouts, and they all use the same layout. So you define it once at the top of a file, and then use X-includes to pull it in. So all these features are already in XML. So we use ファイルは XML ベースで、XML なんで、正しさのバリデーションができるとか、あるいは XML ファイルから他の XML ファイルをインクルードできるので、同じような設定がたくさんあるときに使います。共通の設定はインクルードであるみたいなこともできます。Internationalization, very important, okay, because we're in Japan, so we need to translate. We have Unicode CLDR, like Symfony and like Zen Framework.
with information about languages and cultures. CLDR information, Unicode CLDR information を持っています。So you can parse a number in Japanese format, parse a number in German format. You can get a list of country names in Japanese, everything. 数値のパースの仕方であるとか、あるいは国の名前のリストですね、選ぶ時のリストみたいなものを持っています。Finish with slides. So, now, demo time. デモに入ります。 Should we have a short break? もう一度 25 minutes. So. before them. Ask a question. Should we? Oh, well, if questions? なんか質問とか。先ほどの国ごとのフィルターを持っているっていう件は中で処理してるっていう内包してるっていう件を呼び出すだけ使えますので。国の一覧ってやつですか。はい。The country list. Yeah. For down, it's inside of the framework. Yes. In Yes. Japanese. I can show you. 入っていて、日本語でも用意されている。数値のチェックとかもそうです。日本語に関して。The current number check means number check in Japanese too. Yeah. 入っている。So, The date format too. I can show you. すごい。Well, I don't know. I haven't tried, but we can try. We can try. We can try. So let's see. Let's see. So let me add Chinese quick. This is agavi sample application. It's a simple application bundled with agavi to show a few agavi に features. ついてくるサンプルアプリケーションだそうです。 So let's enable Japanese. で、日本語をオンにしてサンプルを動かしてみましょう。One thing though, it only can do Gregorian calendar, so it cannot do Japanese calendar. 西暦だけしか今は対応してない。JAJ。Okay. There we go. Now, there's date in Japanese. Is that correct? Yes. Yeah. You didn't change currency for Yes, it's intentionally. So we can say. JPY. Oh. You can parse this. So we can try. We can try. We can try. Let's try. Okay. So there is a simple login form. Let's see. So username and password. I change it to parse numbers. 日付のとことか、日本円のところとか指定した通りに表示されています。 Default action login action. Is this big enough? The font? Is this large enough? これ読めます？このコード。 Or should I make it smaller? Can everyone can read? 後ろ読めてます。 Size? 大丈夫で It's す。 okay. Yeah. Okay. Now we have validator here. バリデーターの定義がで、let's change username to number. So username should be number. ユーザーネームのところ。ナンバ Must be minimum 5. Okay. ー5以上の数字っていうふうに設定で今あります。そうすると See, automatic error insertion, and 設定ファイルを変えただけで